Nagbabagan ti natural cure nga you are what you eat. Ibagbagan mo ti sa unti apo, you are what you think. Iso nga iti Proverbs 23 verse 7 kunana, for as he thinketh in his heart, so is he. Kanayon tayo nga gwardyaan ti puso tayo, tapnohaan nga makaunagladtan ti tiltila, ugun-unag nga mga alilaw, nga isugamin ti in entertainin mo't laeng ti panunot. Noan niya ti pagbalinan ti maysa nga tao. Idiin may ni Apo Jesus dito'y daga, na ibagana mo't laeng in the book of Mark nga whatsoever you ask in prayer, believing, ye shall receive. Noan niya iti patyem, noan niya ti panunutem, noan niya iti i-accept mo. Ije pusong, iso ti mapasamakken ka. Ije Mark 11:24. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Grabe. Noan niya iti panpanunutem ngam no naknaknuan iti dua-dua. Ada nga di pagsasaon mo minsan dagiti kakailan tayo matagalog nga mahirap yan. Pasaray ada iti mairugi nga maarabit kat mahirap yan. Hantayo pala nga inrugrugi kat mahirap yan. Diyan nga kanayon iti bukang bibig ti maysa nga tao ay kat talagang hihirap ang buhay. Kaslatat ta in the midst of this pandemic. Ya, crisis iti intiraminti nga handang nga dito ili tayo, intiraminti nga sang kalubungan. Kat no ti panangkita tayo ti situation kat mahirap yan. Awan ti future tayo ta ay kunan ti sa unti apo, iso ti mapasamak. Tinyana. Iso nga di in may ni Apo Jesus dito daga na nagministro specifically di Israel. At ti may sang leader iti sinagoga nga managan ti Jairus. Ngayon masidagmet nga manirnervyos, ang damot ti buteng na no kas ano nga isuti marikrik nan ti adutak ta gapu iti situation permi ti danag nya daduman na depressed dan ti daduma mo talaga nga ti buteng lantan ket daytoy nga managan ti Jairus permi ti nervyos na danag na buteng na gapu na ta DJ anak na ket ano ti balasang ng at she is at the point of death. So in masinag iso na kini Apo Jesus kat kuno na ti verse 49 chapter 8, while Jesus was speaking, someone came from the house of Jairus. Ta inawis gamin ni Jairus ni Apo Jesus, please come to our house. Problem, please have mercy on me. He invited the Lord Jesus Christ to his house because his daughter was at the point of death. And so, una na iti verse 49, while Jesus was still speaking, someone came from the house of Jairus, the synagogue ruler. Your daughter is dead, he said. Don't bother the teacher anymore. Hearing this, Jesus said to Jairus, look at this, don't be afraid, just believe. Look at that statement of the Lord Jesus Christ. Karakaron na ngay nga sinuportaran di insurat ni Solomon ije book of Proverbs. Yakuna na hangkang buteng mamati ka laeng no anya ti panpanunutem, no anya ikinilaon ti pusom, iso ti mapasamaken ka hanggang agbuteng makikita ket medyo nervyos ka, makikita ket medyo madanagan ka, hanggang madanagan mamati ka laeng. Gamin kunan met laeng ni Solomon, for as he thinketh in his heart, so is he. And kunana nga ituloy tayo dijay kunana, hearing this, Jesus said to Jairus, don't be afraid, just believe, and she will be healed. And if we will continue reading that one, idinagaw, idisinmurot ni Apo Jesus ijay balay ni Jairus.
pinatgan ni Apo Jesus di request na nga di anak na kuma ket umimbag. Iji chimpo nga dagitoy da Hebrew people iji Old Testament kalpasan da ngay nga nagwalang naglagalag in madayo iti Diyos. Idi na-realize da na imunawan dang awan mutlaeng ti turong ti biagdan haan nga umasideg iti Apo. That's why in the book of Deuteronomy chapter 30, 9, then the Lord your God will make you most prosperous in all the work of your hands and in the fruit of your womb, the young of your livestock and the crops of your land. The Lord will again delight in you and make you prosperous just as He delighted in your father. You know, dahito di chimpo nga dagitoy Israelite idi kat in madayo dagamin iti Apo ngem idi nag-decide da pinanunot da nga awan mutlaeng ti turong ti biagdan mo nga awan mutlaeng ti mayat nga turong ti biagdan mo haanda nga umasideg iti Apo. DJ in-entertain da ijay puso ken panunot da. Kitaan da di janay karin ti Diyos nga ijay nga lugar nga ayan daket para kinyada nga agluplupias iti gatas kendiro spiritual gatas kendiro kunan ti Apo gaputa DJ nilaon ti puso da. Sige Apo, the Lord will again delight in you and make you prosperous just as He delighted in your fathers. So, uri kastoy ti saan tayo tata. Think positive. An mo nga panpanuton nga, nang ka, uri kung kunan ti kaarubam nga, sikati ka nang di barangay, an mo nga entertainin di jay. But think positive that you are wise, you are healthy, your life is victorious, adat ti agur uray kang naragsak, happy life. Han mo nga panpanutan nga si kakit na iyanak nga ada kanser na, ada aya ti tao nga na iyanak ada kanser na, ada aya ti tao nga na iyanak nga ada high blood na, ada aya ti tao nga na iyanak nga nangato ti sugar level ti dara na awan. Amin tayo ditoy ada iti pinanggep ni Apo Diyos nga nanamay nga panagbiag. Kat no DJ klimaran tayo, DJ ay achieven tayo, babagan ti grasyan ti Diyos, DJ ti mapasama kinya tayo. Ngayon ti kanayin mo kung panapat, mahirap yan. Siya samot diya talaga nga pimpiman ngayon nga, naiyanak nga pobre, kat matayak to nga pobre, so nga akseptar kang ahaan pananti sa undi Apo, whatsoever you ask in prayer, believing, ye shall receive. And so, mayat laeng nga dahito nga aldaw, another day, irubat tayo nga napnuan iti namnama, panunutan tayo nga ni Apo Diyos iti mang itid iti namay tayo, iti salunat tayo. Uri ado dagiti problema, uri bagada nga na COVID amin hindi dyan ay naglawlaw tayo. Just entertain, just believe in the Lord. Nga kasla DJ kunana kini Jairus, don't be afraid, just believe, for as he thinketh in his heart, so is he. Naimbag unay ti Diyos, uri pa'y ti kastoy nga agdama nga situation, datayo dito i Pilipinas, especially here in Central Luzon, according to Pag-asa, grabe DJ super typhoon nga bumaba dito landfall maybe tonight and or Sunday morning. And let's pray that God will intervene. Iso nga tayo DJ in kabil na dito nga ili tayo nga agbatin anya iti again we can exercise anya ti panunutan tayo anya ti entertainen tayo iti puso tayo
Diya ti mapasama kanya tayo. And as we speak, and as we declare the Lordship of Jesus Christ over our nation, over our family today, ni Apo Diyos isuti mang salaknib kanya tayo, lumabas laeng ti typhoon, masibugan lang timulo tayo, and after 24 hours, praise the Lord tayo manin. Hallelujah. To God be the glory. God bless us all.